Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri, bugün yanvarniñ 29-ı, salı künü. Edem Bekirovnıñ taqiqat tevqifhanesinde tutuluvı onıñ ayatı ve sağlığı içün pek telükeli. Hastalıqları sebebinden diyeta tutmaq kerek, taqiqat tevqifhanesinde ise bu imkânsız. Bunıñ ile kerekli ilâclar da berilmey eken. Bu aqta UATVge qırımtatar faaliniñ advokatı Aleksey Ladin bildirdi. Şimdiki vaqıtta imaye tarafı keçken afta yapılğan tibbiyet ekspertizasınıñ neticelerini bekley. Ekspertiza birinci gruppağa köre saqat olğan Edem Bekirovnıñ taqiqat tevqifhanesinde bulunuvına izin bermegen hastalıqları olğanını ya da olmağanını belgilemek kerek. Do nastoyaşçego momenta mı. Şimdiki vaqıtta ekspertniñ hulâsasını körmedik. Ekimler hulâsa sanki daa azır olmağanını bildirdiler. Azır olğanda advokatqa berilecek. Hulâsada taqiqat tevqifhanesinde bulunmasına izin bermege hastalıqları olğan yazılacağına ümüt etem. Çünki, menimce, eñ azı onda üç hastalığı bar. Kerekli ilâclarnı aqrabaları yollay, çünki taqiqat tevqifhanesinde bu ilâclar berilmez. Krutı stantsiyası civarındaki uruş tarihqa Ukraina mustaqilligi oğrunda gençlerniñ qaramanlığı olaraq kirdi. Universitet ve litsey studentleri bolşevikler ile teñ olmağan uruş keçirip, Kiyevge duşmannıñ ücümini toqtattılar. Şuralar akimiyeti yıllar devamında uruş aqqında aqiqatnı gizlep keldi, 100 yıl keçken soñ bu uruş aqqında efsaneler uydurıla. Tafsilâtlıca mühbirimizniñ levhasında. Merkeziy Radada dördünci universalnı ilân etken soñ bolşevikler Ukraina ile cenk başladı. Vesiqağa köre, Ukraina Halq Cumhuriyetiniñ mustaqilligini ilân etile edi. Bu Leninniñ talabına cevap edi. Rada inqilâbiy ordularğa yardım etmege mecburiyetni öz başına alamı? Rada Ukrainadaki Şuralar polku ve İşçi Qızıl Gvardiyasınıñ silâsızlandıruvına ıntıluvlarını toqtatmağa ve ellerinden silâlar tutıp alğanlarğa onı keri qaytarmağa mecburiyetni öz başına alamı? Eki kün içinde qanaatlendirici cevap berilmegen taqdirde Halq Komissarları Şurası Radanı Rusiye ve Ukrainadaki şuralar akimiyetine açıq cenk vaziyetinde olğanı kibi kirecekler. 1918 senesi yanvarniñ ortasında bolşevikler Harkiv, Poltava, Lozovaya, Pavlograd ve Sinelnikovo, müim demiryol qavuşığı olğan Katerinoslâvnı zapt ettiler ve bunıñ ile memleketniñ cenübindeki küçlerini qaviyleştirip qaldılar, bu Herson, Mıkolayiv ve Odessa. Kıyivge taba bolşeviklerniñ eki ordusı yol aldı, bu Harkov ve Gomel tarafından. Bahmaç şeerinde Ukraina Halq Cumhuriyetiniñ orduları ile uruş başladı. Olar Kıyivden 130 kilometr uzaqlığında olğan Krutı stantsiyasınace çekilmege mecbur qaldı. Telüke sebebinden bu pek ağır vaziyette ükümet ümütleri daa olğan ve başını egmegenlerge çağıruv etti ve gençler Vatanını imaye etmege çıqtı. 1918 senesi yanvarniñ 25-inde Kıyivden Krutı stantsiyasına ketken trennen göñülliler yolğa çıqtı. Bu Aziz Vladimir universiteti ve Politehnik institutınıñ studentleri edi. Krutı köyünde olarnı gençler arbiy mektebi talebeleri ve serbest kazaklığı askerleri bekley edi. Episi olıp 600 kişi edi. Yanvarniñ 27-sinde keçer gecesi Muravyov ile qonuştım. Onıñ emri şeklinde talabı şöyle edi, Muzaffer Qızıl Ordusınen körüşmege azır olmaq, üyle yemegini azırlamaq. Yunkerlerniñ yañlış fikirlerini bağışlarım, zabitlerni ise episi bir öldürecem. Men er şey körüşüv içün azır olğanını aqqında dedim. Krutı stantsiyası yanında küçlerniñ böyle yerleştirüv shemasını uruş iştirakçisi, student Nikolay Oleynik sızdı. Bahmaç şeeri tarafından Muravyovnıñ başlığında birleştirilgen bolşevikler ordusı kele edi. Çeşit tahminlerge köre, ordudaki askerlerniñ sayısı dörtten altı biñge qadar edi. Uruş saba saat doquzlarda başladı ve iştirakçilerniñ hatırlavlarına köre, aqşamğa qadar devam etti. Duşmannıñ eki yahşı yapılğan zırhlı treni, gaubitsa batareyası, biñge qadar piyade askerleri ve bir buçuq biñge qadar Baltıq boyu matrosları olğanını ögrendik. Cebe arqasında Taras Şevçenko adına küren qalmaqta edi. Bu ordu Ukraina Halq Cumhuriyetini ordusını Nejin tarafından imaye etmek kerek edi. Amma o hainlik etti ve bolşevikler tarafına keçti. Krutı civarındaki göñüllilerge keri çekilmege emir etildi. Gençler komandanlığı emir seslendirip sıralar boyu keri çekilmege ayttı. Amma yol boyu bir yañlış çıqtı ve studentler ücüm etmek kerek dep añladılar. Studentler Kürenniñ 27 askeri artta qaldılar ve bolşeviklerniñ esirine oğradılar. Episi esirler canavarca öldürildi, başları yaralı, tişleri urıp sındırıldı, közleri oyup çıqarıldı edi. Bazı cesetlerni öyle de tanıp olamadılar, o qadar çirkinleştirilgen edi. Krutıy civarındaki uruş bolşeviklerniñ Kıyivge ücümini bir qaç künge toqtattı. Bu, Ukraina Halq Cumhuriyetiniñ ükümetine Beresteyskiy barışıq añlaşmanı tizmege ve öz mustaqilligini ilân etmege yardım etti. Ukrainanıñ birinci cian cenkniñ memleketler iştirakçileri tanıdı. 1918 senesi martnıñ birinde bolşevikler Kıyivni terk etti. Üç aftadan soñ paytahtnı imaye etip, Krutıy civarındaki elâk olğanlarnıñ cesetlerini Askoldovo mezarlığında kömüldi. Daniya Tışqı işler naziri Andres Samuelson Rusiye esir etilgen ukrain deñizcilerini azat etmese, oña qarşı yañı sanktsiyalar qoymağa ricasınen Avropa Birligine muracaat etti, diplomat yayınlağan bildirüvinde Avropa Birligi Moskvanıñ tecavuziy areketlerine qatiyen bir cevap bermek kerek olğanı aqqında yazıla. Bugün o, Çehiya ve Ukraina Tışqı işler nazirliklerinen Tomaş Petrişçik ve Pavlo Klimkin ile Mariupolde körüşti. O yerde Ukrainağa yardım etmek içün bir plan muzakere etile. Bu Azaq deñiziniñ qoruvı ve Rusiye tecavuzına qarşılıq meselesi. Azaq deñizindeki Rusiyeniñ tecavuziy areketleri, yani Ukraina arbiy gemilerine qarşı silâ qullanuvı ve neticede olarnıñ zapt etilüvi qabul etilmez bir arekettir. Rusiye ale daa 24 qabaatsız deñizcini esir etip tutqanını, memleket tamamınen halqara qaidelerge emiyet bermegenini körsete. Eger halqara toplulığı buña qarşılıq köstermese, em de öyle cüratnen areket etmese, bu, Rusiye qomşuları ile istegini kibi davranıp olğanını manasına kele. 2019 senesi Halqara tamır halqlar tili yılıdır. Bu yoq olıp turğan tillerge diqqat celp ettirmege maqsadınen Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Baş Assambleyası tarafından ilân etildi. Böylece Birleşken Milletler tamır halqlarnıñ tillerini saqlap qalmaq ve olarnıñ taşıyıcılarınıñ yaşayışını da eyileştirmek maqsadınen çeşit türlü tedbirler keçirecek. Qırımtatar tiliniñ temelini saqlap qalmaq içün Türkiyede bizim vatandaşımız öz işini becere. Hasan belli eski qırımtatar sözlerini ve adetlerimizni toplay ve qayd ete. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Hasan belli ömürniñ müim qısımını teqiqatqa ayırmağa qarar berdi. O, qırımtatar tiliniñ şivelerinde şimdiki zamanda qullanılmağan unutılğan sözlerni ve adetlerimizni araştırıp qayd ete. Özü Türkiyede Ankara şeeri yanındaki Seydamet köyünde yaşay. Dedim, biz tatarlar Altın Ordu, Altın Ordu imparatorlığı cığılmadan evel dedim, bizim araplarman, farslarman, çinlermen, ruslarman hiç ilişimiz bolmaptı dedim. Öp öz, öz Türkçede konuşatan Türkiye'de biz tatarlarmız şimdi. Hocam şimdi, e, hocamdan iş yeredi. Su düşken şişe bar edi. Şişede aldım tatarca. Hocam mine dedim bak bunu tatarca. Üç tane nesnesi bar. Bir, bugüldi, eki, qıyşaydı, üç, çampeydi dedim. Böyle araştırmalar yardımı ile Hasan bey qırımtatarlar alâ daa osmanlıca laf etkenlerini aqqında hulâsa çıqardı. Öz-özüme şey etemen, bizim tatarcadan eki, üç tane şeysi bar. Mesela, Türkiye'de, Türkiye Türkçesinde sadece 100 dediler, değil mi? 100, aslında rakam olarak bir 100 var. Suda yüzmek var, bir de hayvan terisin yüzmek var. Ama bizim Tatarcada o yok. Bet var, beñiz var, şıray var, üç tane. Bu işni Hasan bey bütün unutılğan sözlerimizni ve adetlerimizni saqlap qalmağa ve kelecek nesillerimizge tanıttırmağa maqsadınen yapa. Bizden sonraki nesil coytmasın, işte Türk dünyasına olsun bir katkım olsun, Türk kültürü yıkılmasın dep. Aslında bizim araştırma çok ilginç bir şeyler. Bizim toyumuz var ya, başlı başına bir kültür. Eskiden qız ayttırma var edi. Şimdi yoq mesela. Balada askerge ciberme var edi. Ondan sonra e, şimdi cenaze deymiz ya, biz Ömüralla deytan edik. Ömüralla. Cenaze kömme başlı başına bir apayrı bir kültür edi bizge. Bu araştırmalarğa pek çoq vaqıt ayıra. İlham oña Vatanı Qırım bere. Qırımğa barğanda mahsus andan topraq ketirdi. Bu topraq 1996da Qırımğa qıdırmağa ketkende Qırımdaki Hansaraydan, bir de Qırımda qıdırğan işte müslüman mezarlardan toplap alıp kelgen toprağım. Göñülden yapqan işine onıñ ömür arqadaşı da qol tuta. Bir qaç yıl evel Hasan Benli Qırımda Hilâlniñ yeniden doğuşı adlı kitabını neşir etken edi. Nevbetteki adımı ise, büyük qırımtatar sözlügini basıp çıqarmaq. Bu kitapta qırımtatar tili türk ve osmanlı tilinen teñeştirilecek. İmran Üseinov, Ediye Kataman, Ankara, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.